Lalu di rumah belum kerja lu? Belum gua ini ya, belum ada lowongan. Ada no. Iya, jagain toko. Ini gajinya nggak gede. Ah, ngejagain toko mah kagak cukup buat makan, nggak cukup buat beli kuota, bensin segala macem nggak cukup. Gua mau nyari yang gajinya gedean lah. Lah kerja mah apa aja sekarang? Iya. Lalu kata gaji segitu kagak cukup buat beli kuota, kagak cukup beli apa-apa. Lalu kalau kagak kerja emang lu bisa beli apaan? Iya, jangan kan lu beli kuota, lu mau kalau minta. Sekarang apa aja kerjain. Ya. Iya, yang namanya kerjaan yang penting halal. Jangan milih-milih. Kalau cukup beli anu, nggak cukup ini, nggak cukup bensin, nggak cukup apa lah. Lu pada nggak kerja lu. Iya, gitu minta orang tua malu. Iya, ya cukup kalau kerja di situ mah segala apa ini nggak kuat kebeli ntar lah. Yang penting sekarang kerja lu kagak minta sama orang tua. Iya, ngasih syukur dikit mah. Yang kagak cukup anu, kagak cukup ini. Ah, gimana konsepnya sih?